Posible nangina ti singer iti babayaran iti kuryente itabulan gapo iti krisis sa mapaspasaraan iti daduma pagilian sigon iti electric cooperative iti probinsya ti Benguet. Kabiatan na nagduduma ti impabla ti kooperatiba arason iti panagnina iti singir. Anya nga dagitoy arason. Detalye ti report ni Audrey Villena. Makapasar dagiti member consumer iti residential sector ti Benguet Electric Cooperative iti panagnato iti singir iti kuryente iti June 2026 bill gapu iti nangat-ngato a generation cost. Impagsama dagiti umili ti biyangda iti social media iti kelat a panagnato ti singir iti kuryente. Sigun kadakwada kasatnun dagiti nakukurapay ang mga aramat iti kuryente. Iti nga min residential rate, manamnama ti kanayunan ang 1 pesos and 9 centavos per kilowatt hour, no sa dino nagbaling nga 11 pesos and 64 centavos ti masingir per kilowatt hour. Manipod iti 9 pesos 70 centavos per kilowatt hour iti Mayo. Iti mat commercial rate, dumanon iti 10 pesos and 98 centavos ti per kilowatt hour ti low voltage, bayad a 9 pesos and 17 centavos ti high voltage. 10 pesos and 98 centavos mo ti per kilowatt hour iti industrial rate. Bayad at 10 pesos and 96 centavos mo itan ti low voltage iti public building rate. Kan 9 pesos and 14 centavos per kilowatt hour no high voltage. Palawag ti kooperatiba. Yung surge ng WESM, ito yung wholesale electricity spot market, yung rate niya umakyat. Bale, umakyat siya ng 2 pesos and 70 centavos per kilowatt hour. Malaki yun. Tapos yung pati naapektuhan din yung bilateral contract with Thermal Luzon Inc. Umakyat din po yung presyo na galing sa supplier natin, na yung TLI, ng 50 centavos. At nakakaapekto din yun sa pagtaas ng mga ito, yung foreign exchange rate. Inayon na pa'y anak apektar iti paningato iti generation cost, tingin min a coal price adin manon iti nasurok $88. Kasama ti kasasaad ti supply ti kuryente iti Luzon iti Mayo, no sa dino nang ipaulog ti NGCP iti yellow kan red alert status, kan kasapulan ti rotational brownout kan manual load dropping. Ururay na itati kooperatiba ti panak-aproba ti Energy Regulatory Commission iti power rates ti Masinloc Power Partners Company. Si Beneco, tinatry pa rin natin na hopefully maibaba. At ang maganda doon, ito kasi yung sa generation system charge or yung generation cost ng kuryente, beyond the control ni Beneco po ito. Ito kasi nakasalalay sa billing na tinatanggap natin doon na manggagaling doon sa power suppliers natin, si TLI at saka si WESM. Saan mat anadlaw adagos ni Marilyn ti nagdumaan ti singir ti kuryente da ita a Hunyo, ngamin agtultuloy ti panagsalimot-mot da ti kuryente iti pagtaanganda. Nagpapatay ng ilaw sa gabi. So, pagka maliwanag naman, hindi na nag-iilaw. Ganun. Yun lang naman ang mga ano. Actually, hindi ako nag-check. Pero tinignan ko lang kung magkano. Tapos tinignan ko kung same siya ng ano. Halos pares lang din kasi yung sa amin. Palagip ti kooperatiba, ti panagsalimot-mat ti tunggal may saga po ta makatulong dayto iti pakabuklan a kinatalgad ti sistema ti kuryente. Audrey Villena, para iti Pagilian.